Baik pemirsa, kembali lagi bersama saya Andrea Ririn Karina. Pemirsa, di antara pertokoan sederhana, ada Island Bistro yang jadi satu-satunya restoran Indonesia di New Orleans, Louisiana. Di daerah yang kaya akan wisata kuliner, Island Bistro mencuri perhatian kritikus restoran lokal dan menarik pelanggan baru yang ingin mencicipi cita rasa Indonesia. Berikut laporan Voice of America. Di deretan pusat pertokoan di kota Kenner, Louisiana, kita bisa mencicipi rasa Indonesia dalam makanan Island Bistro. I really like the beef rendang. That was really good. Rendang, really good. And then the noodles. Yeah. Tete, we have the noodles yeah, with the vegetables. Yeah, Delicious. delicious. Didirikan pada Februari 2023, Island Bistro berhasil mencuri hati warga New Orleans. Because like I'm saying, I like eating. Like especially I live here for 20-some years and I miss Indonesian food. I like my mom cook and my husband is very picky on food. He only eat my mom Indonesian food. That's why I say, let's try. My husband make it the dream come true, I guess. Tak sedikit yang berkendara sekitar 30 menit dari pusat kota untuk mencicipi hidangan restoran ini. I looked at the website and it looks really authentic, really good ingredients, and after trying it, I can say that's definitely true. We live in New Orleans in the city, but it was definitely worth the trip out to Metairie. Kepopuleran Island Bistro didorong artikel yang ditulis oleh salah satu kritikus restoran ternama di New Orleans, Ian McNulty. Dixie read about it. I read about it, and I was over in Italy, and I said, "Oh my God, I've got to try this place because all the best places in this area are in little shopping centers. You know, just little bitty places, and they're just great." Otentisitas rasa inilah yang jadi nilai jual Island Bistro. If you focus certain Asian food, you have to be authentic. For example, Chinese food in USA is messed up. We try to do pure, authentic recipes and let people see it's different. Dan ini didukung oleh koki berpengalaman asli dari Indonesia. Masakan Indonesia itu susah. Sebelum masak dan sesudah masak itu semuanya punya teknik. Dan di situ keunikan dan kesulitannya. Satu masakan aja bumbunya tuh bisa sampai 10 macam. Terus juga kita dominasinya pakai santan. Sedangkan santan itu lebih dari 4 jam, lebih dari 5 jam. Itu juga kalau nggak bisa benar-benar nyimpan dan nggak bisa ngolahnya tuh juga rasanya juga udah berubah. Untuk menjamin rasa, tak sedikit bahan-bahan yang digunakan ditanam sendiri. Di belakang rumah, my backyard, now I have a daun jeruk, tanam kunyit, turmeric. I need the leaf. I not need the turmeric. I just need the leaf for rendang. You know, some customer bring it to me too. Yeah, I think everybody so nice. Sebagai satu-satunya restoran Indonesia di area New Orleans, Island Bistro tak hanya mengobati rasa rindu makanan Indonesia, tapi juga jadi duta kuliner Nusantara. Kita introduce ke mereka slowly, ya, datang kita introduce makanan Indonesia begini-begini, terus gua rekomen mereka makan apa gitu untuk biar sesuai dengan yang mereka bisa makan. Nah, mereka suka dan ya thank God mereka coming back. Dari Kenner, Louisiana, Virginia Gunawan, VOA. Baik pemirsa, demikian yang dapat kami laporkan. Andrea Ririn Karina, Taslia Ramadhani dari Voice of America melaporkan untuk Unhas TV.